Jotono hambai, jotono khulumkha. Tini Tipra Mothani Chairman Maharaj Pradyot ji tongo, ebong bini thansa, bo thansa hinmani aboni khorang chwng jotono khwnawi no bwkha baksa wngwi tabuk chini Tripurani future, Tripurani bhobishyot chwng je chwrai phang simi chini bwkha uansukmani abono tabuk chwng twrwk wngo. Bono khulummani ribo, tei chini District Council Chairman, tei oro chini Deputy CM, EM rok, tei MDC rok, MLA, tei zonal, sub zonal, Bwrwi Mothani netri, Sikla Mothani okrarok jotono ang kha kaham rio, chini block, district, tei juda juda capacity bai samung tangnai jotono ang kha kaham rio. Oroni onek boyosko borok tongo, chini loge samung tangnai, chini loge bhumi pherotni ha kiphilnani andolon khai phainai, jotono ang tai bisa kwtal khe khulumung rio. Onek borok oro satok pitok khlaijak kha, chini ha, chini Autonomous District Council dabi khai phuru, abo onek borok oro andolon khai kha, o mondir rogo, yang juda juda hawar rogo onek borok tongo, chini sikla borok phainai, chini bwsa busuk rok phainai, o uthok kwcham rok borok siya bo wngnai, kintu borok no bo chwng ma sao je ao Tripura o chwng kwbangma andolon ma wngjak kha. O andolono chwng jelo bo thang kha, bujak kha, tokjak kha, butharwi bo butharjak kha chwng. Hai phano tabuk jora chini khorang thakya kho. Tripura nini ani ha hinwi chwng tabuk bo chini khogwi tong man kho. Tabuk tini chini Greater Tipraland ni kok chwng ma khnao. Tini Maharaj Pradyot Kishore Manikya ni netritwo bai, bini khorang bai, bini bwkha bai, joto borok tabuk chwng thansa o ma tongo. Aboni thansa ni wngwi no Tipra Motha khajagwi khamani bai tini Surma o tini by election wngnani uponirbachono chwngbo chini Mothani candidate chwng ma rikha. Oroni joto borok tini anaros marka o, anaros, anaros chwng jotono sio, pineapple, anaros, chini halam rok martwi hino, martwi, martwi hino, abo je chwng o marka o chwng ma rinai. Takhuk bukhuk rok, chwng ma sio, Tripura o chwng ADC adai khlaimani tini ancholik dol rok chwng andolon khai kha, ancholik dol no chwng thwi riwi jelo habwi phano chwng ADC no chwng ma tubo. ADC chwng khlai phano chwng thwi rinai, ADC ni bangla khinai sanai rok kwmai thang pai kha. Chini kha baksa wngwi tini bo Greater Tipraland chwng dabi khlaimani chwng jotono kha thansa khlai abo bo chwng mannai. Tini alada Greater Tipraland wngkhai nini ani taibo chini odhikar bangnai. Tai chini juda Chief Minister tongnai, juda Governor tongnai, juda Assembly tongnai, juda Legislative Power ma tongnai. Abono chwng naimani je Indian Constitution o, Bharat Songbidan o abo tongo. Bharat Songbidan o je tongmani abono chwng demand khlaio. Abo tabuk bo borok wng manglak. Ahai wng manglak kwbangma chwngno birodhi khlainai tongo. Birodhi khlai phano chini thansani, mari thansani khorang bai chwngno keu narwk manya. Abo tabuk je upcoming chini sikla rok tabuk norok tabuk phan thansa, phan tong phuru norok tamo sanai. Norok tamo sanai future o. Chwng bo chini sikla phuru chwng andolon khaiwi Maharaj ni je chwngno khwnarimani Greater Tipraland abono chwng mankha. Norok hinmani muchungnai bwlwi siklarok. Muchungnai de muchungya norok? Jodi muchung tongkhlai, chini Maharaj ni tongmung chamung, abo ma swrwngnai, bo follow ma khlainai. Ang bo tini jora biri dhuma, khoini thoini sadarok chuak arak chwng ma khlaiya. Abono jodi norok khlai maya wngkhlai, chwng Tiprasarok bo tabuk kwbangma tabuk para bwrwino AIDS je hamya beram abo jaga jaga habwi tongkha. Chini chwla bwrwirokni tongmung chwng ma sinai nangnai, siklarok norok jodi buma buphano hamjakya wngkhlai, norok achievement tonglak, norok future tamo sanai do, chwng bandolon khaiwi Greater Tripura mankha, norok sawi se chini Maharaj ni je bwkhani uansukmung abono norok malai mannai. Abo wngya khlai norok malai manya. Tini chini bumarokno, bupharokno buo togo, bike dabi khlaio. Tini rang khoroksa tabuk je rokom chwrai, bini buphano tanwi, tanwi, tanwi butharkha. Baba sakha, "O apa, o bwsa, ta buthardi, ta tandi, nono ang bike pairinai, ani ha je tongmani ang phalnai." Hai phano jano bono butharwi rikha. Buma thangwi naio, buma kap kapwi bwsano hamjago. O bwsa sao, ang nogo phaikhai nono bo tannai. Bo drugs khaiwi bini bwkha tongmani, bini bwkhani control bini kwrwi kha. Je borok nugo bono tanani muchungo bo. Tabuk jelo tongo, buma thang thangwi ma kabo. Tamo bagwi chini bisingo chini buma buphano bo. O bwswk borok chwrai je norok amano, o ama, nini abok chamani ang chwrai kwrwi phangsini. Nini abok sob tepok kok ang chawi phaikha. Tini ani ama tongo. O ama, ang nono hamjago. I love you, mommy. I love you, mother. Khorok bwswk chwng sikha chwrairok sakha jibono. Onek borok saya. Chini o hano chini ama, ama rokbo, apha rokbo, o hano chini ama, chini ama kotor hinwi ma pusero chwng. Boni bagwino chwng onek sikha rok uansukdi. Norok, what is your objective? What is your aim and object? Nini ha, nini ama, nini aphano nwng rokha khlai mannai de? Nwng kisai mannai de? Tabuk je Maharaj je tongmani, bini tongmung chamung, norok khorok bwswk siba. Bono je nwng hamjak khlai, bini kaham manwino norok follow ma khlainai, ma swrwngnai. Ang bo jibono, I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Biswas kwtwi ang juddo khlaikha, ang andolon khlaikha. Biswas kwtwi ani kok ang narwgwi ang andolon khlaikha, juddo khlaikha. Nini ani chini ha, chini jatini bagwi. Abo nwngbo sanai nangnai, abo nwngbo jodi saya khlai, chini ha chwng narwk maya, chini ha Tripura chwng tini, chini ha hinmaya wngwi tongkha, borok bo chwng bangya, borok bo boilai komekha, boni bai chini bwrwi rok bo norok khnadi, norokni bisingtwino chini IAS, IPS, IFS, TCS, TPS rok kwbangma achainani tongkho. Borokno bondo ta khlaidi, achainani sujuk ridi. Tini borok kaisa tini kwthar kogo ang khnakha. I am blessing you, Bimal Tripura, no kwbangma wngdi. Sara hao norok kupulung wngdi. Abo kaisa bani tongo. Nwng ang abono birodi khlaiwi chini norokni buma hwnai norokni bisingtwi je kaham kaham neta achainai, IAS, IPS rok achainai, norok ta mukhukdi, bono ta bondo ta khaidi. Khoroksa tabuk sikamo nagaro ang thangjaknai, norokni nogo kuchuk borok tongo, o ani bo komta asto jona se bwsa tongo hino. Ani baba nini 15 jona tongo hini sao, bwsa bwtwi rok. Chwng tini kwnwi baino ses, kaisa baino ses. Tripura no ani ha hinmai wngkha, tini borok komekha, tini borok tei bare ri maya. Abo bo Ishwar ni birudde chwng sok klaio. Boni bagwi nwng ang ma sanai nango, I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith. Biswas tei nwng andolon ma khlainai. Nini amano sanai, nini babano, ama, nini abo chamani ang thok maya. Boni bagwi kuno khoroksa chwrai chwla tini oro sakha. O ma ama, nwngno ang hamjago, khoroksa sakha tisale. Keu narok saya, ama ang nwngno hamjago, keu chwng saya. Waisa swk nwng nogo thangdi, Mother's Day, Father's Day o, no sanai nao, o apa nwngno ang hamjago, o amo, I love you, ang nwngno hamjago. Abo chwng sanai nao, tini obo saya nao, chini bwkhao sumsok kupulung wngwi chwng bare maya, chwng saka ka maya wngwi tongkha. Chini mokol tongphano nukya, khunju tongphano ma khlaiya, bukhuk tongphano ma saya, aboni rok wngwi tongkha. Boni bagwi chini Maharaj tabuk, chini Tipra Mothani chairman, boni je wansukmung Greater Tipraland, obono nwngbo partaker, nwngbo boni ongso grohon khlainai khai, chini Maharaj, bini tongmung chamung kaham kwthar, abo nwngbo, angbo bono chwng follow khlainai. Nini baba, nini ma, borokni bwkha santi ma rinai, jaiti gusti rokbo kaham ma cholinai, para bisingo arak nunga, arak chuwak arak nungwi, kobor wngkha hwnkhe bahai nini nungno bai sonman rinai ba, ano bo keu sonman riya wngnai, boni bai chini tai kono saliya, tabuk chini Surma upanirbachono chini anaros marka upo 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 rokta. Obo anaros bwlai ha, kubai kubai anaros. Kara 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 tongsa. O marka o chwng vote riwai, Sopnami, Baburam Sopnami chini prarthi. Bono chwng MLA kwplai khlai khlai, bobo Bidhan Sabha thangnai, tamo bagwi chwng minority rokno norok aswk tola nai khlai ba, tamo chini bagwi bo sorkari kunu sujug subida kwrwi, a kok sanai, ebong chwng juda juda minority, Muslim wngthung, Manipuri wngthung, bibhinno minority economic group, tai nini sikhito, osikhito, borokni group kwbangma tongo, borok jotono twiwi chwng phainai jora rogo chwng Tripura sorkar phano chwng oro daityo nanani chwng ma seklainai. Aswkno sawi tei kisa jotono kha kaham riwi ani kok paikha. Tipra Motha, long live! Tipra Motha! Tipra.